Ntagite kurwe ngore nene ase omungina oyo nyagusirirwe ng'ombe iria kabere congratulate abasaye bane bonse ba Kenya nene muna abasaye Nyamira county laini osogotenena kubori yaki yaino egento karo kintagite gotebanga aria abasaye bari kubori omungina buno uri otenete docket ya yuno nigweta abantu baminto nande baonchorire bagotebanga ngagusina barayi bakego bakari ko insight y'abantu abana batu asomera baro bakwera siko indi no na baiburi aba mukaranse chiobisi no na abana mwabiarete kibagocha gosoka bamanyi mogo tigaka nona abana burinde mwino mubyarite nyomba abu mutome gocha musimu mukwanire byana bako bakonya egentate kite kuruzu muchiwo na ero tomano no mwana nera chiyo karabu abantu bamumanye naboni no musike machoguganga machogubaito aje no muntu gwagaite to bodisho kakura okari paka bo chumbe nandi nyasaye akagokonya buna waikereire paka bono bosiese omwana omumura okoruku Kevin yoso mete omura buna ando mutambe buna akiora akora bakukwera obisindika era gosoka arabu amanyu so ebinto je nsiare kobori na into berobina I want to support them ememe rio mwaka bakoete buna cabinet iga na nundi nero koberiro musiku mwaka leta nando o balance bono kere ward enyore bono bune ward yetu ya township totabwa atigento bono ntotebe ngantore serikali kabisa that is why onyanchango tebangana na ki we not going to step back abantu baminto na into na nkorutore bango no nyine gente president yakorete imbya nja dissolve tino yaire niti abantu yabegete igobono ntu Nyamira egepindi kaliye katanganya agachora tabwati pressure tatoa na ande bono nari nanda etubya nande tata Nyamira na oba mwakete chikuranga chikotana kao nyango osoira bana serikali roko simu kumuranga agaye tete no murango nyuma